Raja bagudang diri, rab dohot akka berguna. Adong mana colos sada raja poruma-uma, na mokuwag bagudang diri, pitu do berguna. Terbarita do raja itu luat ni halak na pulik bus, tibahin na padotan na dohot morana. Lungi jinas sadanari, pauli poglak marajai, poglak hasudungan ni roha, conok di lapung ni utara. Jadi di suani ma di poglak nai, ragam-ragam suan-suanan di suan ma dohot guduk. Dung Jepang tiki ni suan-suanan nai mau pogwe, di pogwe on guduk nai ma pogwe na suman tuhu pani jolma, tangan mau hulu dohot mau pat. Alai dong di ida gajai pogwe ni guduk nai, tak songgot magohana, ala sorong di ida mata na pogwe ni suan-suanan, na suman songon wengi kupana. Sian songgot ni rohanai, muli mai bana jala di Papua mana masa di poglak na itu jol mana. Jadi dok nasida bema, jia dia pogulia dia mana manang naik patongon ni jebata tu hita horoni i. Nina nasida be, toli bongin nai, mogni bima gajai, di dama di bagasani pina, go sada bawa nauli, nama dok tu ibana. Unang puras songgot roham ale rajanami binda gudugmi, ai poglianmu do isogot. Buat mai jala buat tu bagasmu, jala bayan mai hamulian ni bogum unang ganggu roham. Na puas dong musi sian gudugmi sada anak na ulis tutu, jala bayan magwang na raja gudug di lalu. Torang ari mok sogot nai, songon na songkot marohana di nipinai jala di dokma. Tung behama pabayanan ni tu bucol masian pogwe ni sensuanan ni narohana di bagasan. Jadi di Papua mani pinai tu jol mana. Tungi di dok jol manai ma na denggan do lapatan ini pimi. Ipe betama ta alap guduri. Di alap nasida ma guduri, jala di piakon nasida ma tu pangubari, pai ma bot ari. Alai dong bot ari. Roma sude boru di raja isian akka ulauna dibuat rajai ma juhut hasapuran ni bogunai hasapuran ni boguna do guduri mangihuton hata ni nipi ni rajai. Tung tuge sude si panganoni di jo rajai ma boguna na pitui tu jolo na asa disukun manang ise sian nasida na olo bogdonga sari pion guduri. Tung pungu nasida na pitu di dat rajai ma guduri jala di piakon tu jolo na. Jadi mangan mana sida, tung sun nasida mangan, didok gajai mahatana tua kebunai songonon, ia nunga pungu hamu na pitu di son, isi dosian hamu na pitu na olo magdonga sari pion kuduk na peak di jolokon. Jadi sahata ma na onom halahi medok, palias mahata mi ariamang, dao maisian hami, au pon matu aek kuduk mi, dan peduli nami, tagonan mahami langge, unang sikoru, gahanan hami mate anggotung guduk nama dongan saripe nami sian mangulu. Dung muter gajai mangunung boguna na onom halahi, go mahatana tu boguna siapudan, ima si lakuanipe ge songonon. Beado iya ho ale bogu hasian alo doho mangoloi podaku. Olo doho mangoloi podaku, sotung songon padok niyaka hahamon padokmu. Jadi nina ima ngalusi, ama doho aliambang na uboto na patu si bayanonmu tuhami, akka nakonmu. Apala olo ho pagugutun na sosira, painupon na so aik tuhami, molo tagbain do di roham gudu, na piak di jolokon pasonang rohaku. Dengan asal maunang tubuh hasusahan dipudi. Nang tak songon nasuha poda niyama tu wahaniba puniodo asal mama kohon tu na denggan di ujung na aina mangoloi poda ido na denggan nina siapuda ni olo dainang nina amanai sai nama tua do boru na mangoloi poda ni amana ope kami madainang tubuan lak tubuan sikogu di dolok di purbatua sai tubuh manakmu dohot porum dongan ni dainang sari matua pitang na rumiris to bun na sumorop anak periris bogo piat tong torop. Jadi dok bogo naima
i matutua le amang se tutu manindadu tio maninalote se dijakontondiku manatamai se unang muba se unang mose jadi di pasarapu gajaima borunai tukuturi dung hot lakani si lakuani pege tukuturi maniding masionam halak mida angginai ala gigi rohana sida dang naulo bena sida pasau hondirina tuangginai dada holan tukuturi bena sida maksogo ni roha nunga dohot tujolma jadi maulungun ma rohani si lakuani pege ala naso mo paksawagani bana dohot akahahanai tungi dinasadari lau ma napitu halaki mok babu tu balian alai dunggo diladangi nasida dipapulit nasida masih lakuani pege puliksa poksobanan dikantuguan los tiagi nasadari i Roma sada duli nauli situtu ima raja kuduk dilalo nama putak sian kuduri titik mapok babuan niaka pariban nai alai dang adong agia ise sian napitu halaki na manata manang ise ibawa naroi mamehe maatong raja kuduk dilalui jalan raja mamehe matong raja kudung dilalui jala makudu li hoda si bara hoda si biri si gagat na masak si pasiding na bibi ima hoda pahean ni si matuana raja bakodang diri dung di ida si onam hadak bawa naroi hebe manasida sian bogas na mandapoton bawai duga dui hohot masih suduhon hacut natu bawai mangalehon napuran disiga doli ima hacut ni ganup nasida cara dibuat napurana alai dang dipangan alai dong sodisi diidahit nahina holongan ni rohanai manai di maibana tak topak turuan jadi dapat mata nama disi sada boru pucung mok babu disi sema pariban nasional hatahi songonon isi do ia boru na pucung mok babuan jadi dok nasida ma ahama sini seanmu disida pariban culmana burang sotu burui dada syatwatai dison mahita makatai dungi di doli ima tokas songo di pakuling daboru di raja nami unang ba malea huro hamu bida gimana adik tupa mok sanga pisokot alai dia luson pariban naima tong siat dia mahasanga pon ropi tau ni jolma songoni kaki jolma dodongan sagi peni jolma kaki somura cupang hasangapan lam si songoni iba na iba podongan sagi pe kuduk pogwe ni suan-suanan lamok sangap tau mai akanina nasidabe jadi dok bawai naroima agia songni pakulingan doi bana ati beha masokot dohonan na iba naso mogohum jalan naso anak diraja lo asamu maau jolo lau tu si satokin jadi lau maguduk dilalo di dapoton madongan sari penai alai nang diteda baru manang isi bawa naroi alani jumolo mabawai makulingi baru songonon puasa masongon nama hom pangalahom ale inang pokbabo ua hehe hamu jolo siani leon hamu au jolo napurani sakka bebe dungi didoksi lakuani begema puasa mahomangido napuran sian nau ale anak ni raja aiso manang naposo beyau pangidoan munapuran nang tumunggane do bau dada ala poso dari kudi daho didoksi kuduk dilalo manghalusi na tua do tunda tua lehet masih pangidoan
au pe nauna tua do tadani hatungani on nama si pai mai maoku molo iro pe ati beha matung magigi hamu ancar napukan sianau molo naing hamu mak napukan idiro hajutru na dito ni saongi hamu mama jama jadi di doksi kutuk di laloma dasai tuge dainang na mangiroi majamai hajut ni hajut hubuat anon kurang dohonan muda do papangan hatoban iya utiku buat ati ina mau tiku saya tu mabo ma panganon ni lehoni ina pugjuguan ni silakua bigi pugjuguhan ni silakua ni pege disigat mahajut nai jali lehon mana pugani tu bawai dung di pangana pugani lau mai bana muli di batak mahoda nai tung sahat di bana go di huda umalaput mai bana mananggal pahean nai do pasuwa kontu pembuat nahian tungi disu bakal ni kuduri aturang sodi ida halak ono mari leleng na sidi patudu di bana diri na tu garuk pariban nai mangasumi rohana sida alianggo silakua ni pege sedi pagose rohana do nasa pahean na pinahe ni bawa na go tu haumai sumantu pahean ni amana raja bagodang diri alani i bubama ikut ni rohana manak kasih bawa naroi manangis sedoi tole papi turihon dionggopi mabawai di topi ni pokarongan dalam tu hau masih babuan nai sitong matutu agopan ni rohanai ay di sarang ni ari mamurs magaja kutuk di lalu maniki pariban na tupok babuan nai tung salpu tupuri raja kutuk di lalu memberikan masih lakuan ni pege tu huta dihitat magudu nai nungan yang dang dok besungun nasai laun digosak mabak di kuduri cara ditutup tuapi los dijabui mai bana pai malaka ni bawa nama puan pahean ni amanai ai takas ma di boto wahana disi ido dengan sari benai nasai mangiroi na pugani sian ibana di hau manai sahat masih kutuk di lalu tupak babuan ni si onom halasi di bendasi nama pangalahon nasira songon nasai laun mga beon hajutna mga leon na bukan utus tolaka nai nasahari tang songon nasai laun ala sodi ida matana bedisi columanai dung sodi ida disi pariban haholongan ni rohanai di batak mahoda nai tuhuta dan bedioloi tiop-tiopan ni pariban nasi onom halak ibana mognida pangalahoi na onom halak ditadikon mababuan nai lau mana sida pungu payut ihut bogas ni hodan ni si kutuk di lalo manango di dia sohotna asa disohon nasida bawa nauli paindongan sari penasida saat masih kutuk di lalo go di huta humalaput mai bana babara hoda nasi maduana jala ditakali mahu paheani sian dagingna di pasuang tuingananna sesi mangko silakua ni pege pa begen pangalau ni dongan sari benai adorang mo mata ni si kutuk di lalu mangaluri bakal ni kutuk nai asa suwon na yan hehema silakua ni pege sian pokta bunian nai disoro mai bana hurut madidok tuduk mahoba anak ni raja nami hodoi HP Alessia Ropan unang bebain songuni pangalahom papatak madirim hudul mahodison asa mangalopa au at anggo bakar inganan muna sailau ida maidi nunga huturung jadi so masih kudu di lalu dihudulun ma dirina dihalang ulun inganan nasidai pai mamasak si panganon dang dobe masak si panganon na nilopa nai nunga ulom go siat pitu akahana na pai iwo bogas ni hodani si kutuk di lalu saat do di huta gabedi na sida mabawa na pinayu ihut nai siat balian hudu di halang ulun ni si lakua di pege
jadi mokoba siang ginai jadi mokoba siang ginai di dapur mau didai si orang halak disarat nasida mangginai lo madabu ibana tutugunian asa dinasida si kutuk dilalu bawa nauli na hinagigian ni ruhan nasida nasailaon aka didok mema unang betung hum pahutulu doli na dinokean na tinotokean tino tokean di rohan nami di halang ulu sudat ditopot ho launmu asa paonggop-onggop doli nahu pa iri kami mau mahosian bagason kuduk dodongan saripem pogwini sesuanan dang joman dauli hami donapuna raja bolonon akan inabe huhut ma dicabut-cabut angginai lo madabu tutogusian bagasi mokdilai ka jakuduk dilalu dipupag mabadai pai magosi matuana manghum akapo hamagoi tumbot ari gomaga jaisian balian jalualuon sila kuan ipege mapok ni apan na tuama nai tayo tu bengnit ni natinaon na binahin ni hahana siram hahi lo manggul dengan saripe nai sian ibana ima raja kudu dilalo lo nang maputa sian kudu ri ubegi rajai tagi mas maibana tu boguna sion marap ditakupi nasida ma jala dipabiakon ala pakuturion nasidai didokma tahun hamu masuk ini harimu tahun hamu masuk ini harimu nai mati di bianganon mahamu anggo ay naung tertulak tu nang denggan sian hamu as Allah soma calo hamu anggo si kudu nila anggo si lakuan ipegion si pasonangon maibana ala diolo ya jaku gawe maibana sagi madu gawe maibana jala sagi maduan patulu-tulu toni matamuna dong nania leleng nasida na dibiangani soba-soba mai nasida soba-soba ma nasida tu amanai mangiro asa dipalua nasida sian biangani joga mahami tu joluan on so mangoloi podam akanin nabe ubg uduk dohot elek-elek nasidai amanai dioloi ma pangidoan nai dioloi ma pangidoani dipalua ma nasida ape dong malua nasida sian biangani mangulai mau tutup nasida mangulai dalan hamaguan yang gina sidai asa dinasida dengan sari peni anggi nasidai tiba bahasa nasida ma onom tiba bahasa nasida na onom ma pangalohan nasida tu angginai asa nang mamoto hana ditahi nasida na jahati alai tinasadari lau masih kuduk dilalu tupuk jujiat jadi di paraboton majol mana itu si matuana sian biak ni rajai mida berguna si orang halak kita bunyi masih laku ni pigi tuladang di bain mapasa-pasana di sadahau na bulun lehet di bain moksopo tusima di bain bergunai pai maru dengan sari penasian percucian di bodoh siram halak di pertabunian yang ginai ala niin di dapoto nasida maibana tusi asa disi pas sauton na tinahini rohana sida di palemes nasida ma pangalaho nasida ma jojo anggi nai songonon lakuan ipege anggi mijo anggi kusiani alak ma natinongos nyanggi kudoli sian pokjojian nina alai didoksi lakuan ipege ma dang tagbenau mijo dahahang ala swadong dalaku molasi roham suduhon ma dipusuni arak asa hujaro ditarik nasida ma anak ni hau na kacang di hauton ma di ujung nai air ni buag-buag disuduhon ma itu angginai jadi pulu ma air ni buag-buag itu obuk ni anggina nasarbe dipiu nasida ma hawi sian toru asa magburu-buru obuk ni anggina itu suga ni buag-buagi disarat ma anak ni hau na lohot di obuk ni anggina disarat ma anak ni hau na lohot di obuk ni angginai jadi madabu masih lakuan ipeges yang gijang tutoru mengadiri pun naung mate di dabu ma bakenai tu sapuran na dipingkol ni dalan ni darah di pasah ma itu ibana tu sebaun do tu bogusan yang naga namian di sapuran ni dungi mulima nasida asa mologo gajah kuduk dilalu sian pukjujian
saut ko mahon nasida maibada baindongan saripe nasida ala nau mate silakua ni pegi ninna ko hanasida ala yango na nida boding sema jauju maibana tu akapa mulus na mogdalan di atas sapuan mano nahon hatana asa muri raja kudu di lalu siam pujujian tuhu tapahoton lakan na tu haha nasionum hadak ada nau mate ibana di uhana asa panga gunia kahanai tung di pegi raja kudu di lalu bagi tani hamagwani jormanai humalaput maibana muli uhut mambawan hamonangan nakodang asa dong saat pak ni raja kudu di lalu tu atas ni sapukan hadabuan ni jormanai di begi sila kuan di begi mapalotom ni pak ni pamulusi jadi jawon maswarana songonon aliamang pogdalan sehatop majolo suwamu ko raja kudu di lalu sian pujujia asa di pagi jormana sionom halak tuhuta enalau mate nama angkau dung di bege raja kudu di lalu suarai di jauhon mahatana au do raja kudu di lalu nani suanmi ai sedoho nama jauhi jadi dok mama ngalusi silakuan di bege doa au jormami muli maho pakot malakam tu haratan ono malahi ayang ko au namate nama au umbege suarai raja kudu di lalu mangagu maibana huhut madidok pehado bai noku paguakon hosiani aliboguni raja nami au senang mate ho mula dong do pero hamnang paluan au sianon muri maho buan masiani babi silabion pelian ni bogusan yang naga dot manuk lah habini pelian ni sopau makudang dalam maho sian huta jadi dalam langgatan maho di atas ni sapu kanon mamele nasida asa di palua usian beangan bosion adai jolo patorang mo hatai tu jolo ni amata ima pangagu ni bogunaon diau dung pegi asa ko hamitu son dung mogujung hata nasidai muli magaja kudok di lalu di hobasi ma abu-abuan na ginawa ko dek dung tuge sudi dibuan mai tu atas ni sapuan ni dipele ma sobauni cala dielek-elek mabogusan yang naga mangido paluon na silakuan ipege sian beangani lomo magohan ibogusan yang naga dipelean nai jadi dipagua masih lakuan ipege sian beangani di utaun maibana tudugu tung taga silakuan ipege tudugu titogian amanai maibana muli ale dangolo on ma didok oddo didok molo neng au do hot muli ale amang ikon olowan mudo nau pangidoon siako jadi do amanai ma manang ahari kot di rohani dainang pinangino di roham sianau saina le honoku do tuho pola mo vai rajai matok saina le honoku do diho atau molo songoni amang dengan mai asa sonang au mian dilapumi ikon bayanon mo maulu ni bogum sionom halahi pai sidegiaku lau tujabu uduk mahatai asa muli hitanina jadi diolo amanai ma pangiduan ni bogunai dungi muli mana sida asa dong sana sida go di huta pitok di sogo gajai ma boguna sionam halahi cala di patabaton ma sida di anak ni tangga naonomi bai sidegian ni pat ni boguna silakuan ni pege lau tuyus jabu dong salbui di palua mana sida makilala bengen ihum sionam halahi mapokus masa nasida tuladang di halak mangalu di kuduk nasuman tunatin lakon nasida hian siana mana aledang adong dapat sa jadi hiasun manasida mate moga palangan di ladang di halak sojupangan kuduk songonima pangalahon ibogu nasom mangalui poda ni natokasna magosota poto so dapot hataridaan